Kaonnyané ékonomi ring Bali sangkaning érupsi Gunung Agung taler banget mawasana majeng widang pariwisata. Pangusaha hotél, réstoran wiadin vila kaaptiang nénten laksanayang PHK, nanging prasida antuk ngepah galah makarya majeng para karyawannyané. Parindikan punika kabaosang Wakil Gubernur Bali Ketut Sudikerta rikalaning rauh ka Buléléng. Kawéntenan wisatawan sané ngirangang majanten mawasana kaon majeng akomodasi wisata sané wénten. Yadiastun asapunika, anggannyané ngaptiang mangda pangusaha akomodasi wisata nénten nglaksanayang PHK majeng karyawanipun, nanging prasida antuk ngepah galah makarya para karyawan. Punika taler ring pers kaaptiang wicaksana sajeroning makarya orti ngeninin indik Gunung Agung, mangda turis kantun degdeg masesanjan wiadin rauh ka Bali. Pemprov Bali taler sampun maprakanti sareng kedutaan wiadin konsulat, mawinan prasida kauningayang yéning Pulau Déwata kantun prasida karauhin wisatawan. Saya sudah minta kepala dinas ESDM saya, tenaga kerja saya untuk menyikapi ini, mengecek dulu semua. Dari cek itu menyarankan dia untuk tidak mem-PHK, tetapi mengatur ritme kerjanya, ya, mengatur ritme kerjanya. Lalu, ya, melaporkan kepada kita biar kita bisa mengambil kebijakan-kebijakan. Yang sudah usianya langsung gusur, yang telah dipensiunkan bisa, tapi diberi pesangon. Jadi hidup semua itu, dia bisa melakukan aktivitas usaha kecil-kecilan sesuai dengan potensi yang dia miliki dan lain sebagainya, gitu loh. Majeng kawéntenan genah pertanian sané keni abu vulkanik wiadin lahar dingin, Sudikerta maosang jagi kauningayang ring angga sané ngamongin parindikan punika mawinan prasida karuruhang pamargi. Komang Yuda, Bal TV.